Kaka dong mari sudah, mari sudah kaka. Beta ini to paling seng suka orang PHP beta barang kaka. Ada itu, ada Bos Denny, kaka tolong bawa dia di sana saja, aman. Beta juga seng kanal dia. Mustinya se suruh katong bayar untuk jaga, katong kanal dia. Oke, geng, welcome back to my channel, Kian Pang. Oke, geng, ya, jadi di edisi kali ini aku lagi dengan teman aku yang paling kece, yang paling tampan ya, geng, ya. I believe I can fly. Nama sapa? Ivan. Ulang, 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 ulang. Nama Ivan. Ivan. Ivan Informasi, geng. Jadi, di konten kali ini sesuai dengan cuplikan di video awal tadi, geng, ya, aku akan tuduh teman aku ini ngutang di aku 500.000 ya, geng, ya, tapi dengan syarat bukan dia yang bayar, geng, tapi target yang, target yang bayar. Yang dia dudu di samping itu ya, geng, ya. Oke, geng. Tanpa basa-basi lagi, tanpa bacot sana sini, tanpa banyak bicara lagi, langsung kita masuk ke, sabar, mari, mari. Sabar, mari ke sini dulu ya. Kita masuk ke tempat eksekusi, bro. Weh, tagih utang. Bayar utang, cepat. Se bayar utang. Cepat, se bayar utang skarang. 500.000 itu se pinjam, mari sini, cepat. Utang nanti beta tumbuk se, mari sini, utang, utang, utang. Abang kasi waktu juga, Abang. Utang, mari sini, utang, utang. Abang. Ini se kaka ka? Se kaka ka? Kaka ka, par dia ka? Utang, utang, utang. Se, cepat, utang, utang, mari sini. Utang cepat, eh. 500.000 tu. Kaka, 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 ade par dia ka? Bagini kaka, da pinjam beta uang 500.000. 3 minggu seng bayar. Mari sini, mari sini, mari sini. Utang, utang. Utang cepat. Utang, utang, utang. Cepat sudah utang, utang. Kaka ade par dia ka? Jujur kaka, se beta ini cari-cari 3 minggu ini. Mari sini, se janji cuma 1 hari to, mari sini 500.000. Mari sini 500.000 sini. Seng bisa pake-pake waktu lai, seng bisa, seng bisa. Mari sini. Bagini sa, kaka dong bayar da utang sa, mari. Bayar da utang sudah. Bagini sa, kaka dong bayar da utang sa, mari. Bayar da utang sudah. Bayar utang sa kaka. Kan kaka dong pung ade par dia to. Da dudu deng kaka dong ini. Se bayar utang cepat. Se janji paling PHP beta, mari sini, mari sini. Mari sini sudah. Se PHP beta saja. Eh, mari sini. Kaka, mari bayar utang sa kaka, mari. Se sudah bayar utang sa kaka. Barang 3 minggu beta cari dia kaka, mari sini. 300.000 kaka. Mari beta tanya kaka dong apa, mari. Mari beta tanya kaka dong apa. Maksudnya kaka, mari bayar ya. Se bayar se utang cepat, 500.000, mari sini. 500.000 seng bisa, seng pake waktu, mari sini, mari sini. Kaka, bayar utang sa kaka, beta ini to paling stres barang kaka. Maksudnya kaka, kaka mo suruh dia bayar beta, katong bayar dia pung utang, barang katong kanal dia. Bagini to kaka to, beta deng kaka 500.000 3 minggu. Barang da janji cuma 1 hari saja. Mo dengar, mo 300.000 ka, mo sabulan juga beta seng tau, sebab beta seng kanal dia. Dengar, mo 300.000 ka, mo sabulan juga beta seng tau, sebab beta seng kanal. Iya. Dengar, mo 300.000 ka, mo sabulan juga beta seng tau, sebab beta seng kanal dia. Kaka kan duduk dekat dia ni. Iya, kaka, kaka sudah tanya di sini, tanya kaka. Kaka dong mari sudah, mari sudah kaka. Beta ini to paling seng suka orang PHP beta barang kaka. Ada itu, ada Bos Denny, kaka tolong bawa dia di sana saja, aman. Beta juga seng kanal dia. Mustinya se suruh katong bayar untuk jaga, katong kanal dia. Se mo minta waktu berapa minggu lai? Bilang. Ah, kaka bilang 5 minggu berarti. Iyo, su harus bayar beta utang. Seng bisa, musti bayar. Beta paling seng suka bagini, bayar beta utang dulu coba. Bayar beta utang dulu. Belum ada, Bang. Kaka, begini kaka to, da ada, apa, utang beta uang. Da pinjam beta uang to, kaka to, 500.000. Trus da seng mo ganti. Mana kaka? Iyo, katong dapa batamang su lama, tapi karna da bilang katong nda ganti to, kaka to, makanya beta bilang, "Ih, sudah, nanti baru da ganti sudah." Makanya beta, hari pertama kan da bilang kata nanti 2 hari beta ganti to, kaka to. Nah, beta kasi kesempatan. Trus pas hari kedua, beta datang, da bilang, "1 hari lai." Beta kasi mana? Dari itu sampe urus tadi ni, 3 minggu. Kaka, masalahnya bukan sara uang sih, tapi masalahnya beta uang kaka to 500.000. 500.000 dari 3 hari to, sampe 3 minggu. 3 minggu. Paling terjadi, mari sini, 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 sini. Banyak kaka to. Da tu, da pinjam beta uang to kaka to paling setengah mati. Kaka e, apa kaka? Katong beta lewat tadi tiga. Menurut kaka, da musti ganti ka seng? Kalo masih ada uang. Proses dia tu kaka to, tapi bagini, da minta beta, kata kalo boleh tu ada orang mo bantu dia par bayar. Kalo boleh kaka dong bayar beta da utang jua. Waduh. Kalo boleh tu ada orang mo bantu dia par bayar. Kalo boleh kaka dong bayar beta da utang jua. Waduh. Kalo boleh tu ada orang mo bantu dia par bayar. Kalo boleh kaka dong bayar beta da utang jua. Waduh. Waduh. Bisa kan ini kaka? Jadi ceritanya ini kaka cari harta par katong supaya katong ganti. Itu maksudnya to kaka to bantu-bantu dia jua to. Bisa bagitu kan. Bisa kaka to? Seng bisa, musti bayar. Masa seng kanal dia, kenapa katong ganti dia uang? Seng, ceritanya to kaka to baku bantu salah. Seng mama, da pinjam beta uang 500.000. Cuma da seng mau ganti. Apa beta dong baru ganti apa? Tapi betul kaka dong seng mau bantu dia kaka ka? Bantu dia jua kaka e. Seng bisa skali kaka ka? 2.000 sa bantu tadi. Masa bantu 2.000 sa itu? Di mana tuh, seng banyak. Betul kaka dong seng mau ganti ka? Eh, seng mau bantu ka? Kan dia katong pung sapa lah, katong mau bantu. Setidaknya katong bantu orang lain satu kaka to. Barang beta ada perlu uang skali kaka e. Makanya 500 tuh. Seng ada. Seng bisa skali ka? Seng bisa. Lah kapan se mau ganti lai? Asa 1 minggu tarus e. Masa ada 1 hari, 2 hari, 3 minggu to kaka to? Ya, kalo seng apa ini? Bukang bagitu kaka, tuang amat. Masa carita-carita su kata ganti? Kalo kaka dong bisa bantu to, kaka to. Katong dapa kamana dari ujung sana sampe ujung sini ni? Ayo, sudah, ganti kaka. Ganti to. Ganti. Kaka, jang mati kaka. Weh, ganti cepat. Oke, geng ya, geng, geng, gengsku. Oke, geng. Jadi, itulah video dari kita berdua ya, geng. Dari sapa sudah? Ivan dengan Kian. Kian Pang ya, geng ya. Jadi, semoga video ini bisa menghibur teman-teman semua, para gengs, gengsta-gengsta Kian. Oke, geng ya, geng ya. Jadi, setelah video ini kalian nonton semua-semuanya, jangan lupa untuk tinggalkan komentar di kolom komentar di bawah jika video ini bisa menghibur teman-teman semua. Dan juga jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng. Subscribe itu penting ya, geng ya. Subscribe, geng, subscribe. Oke, oke, geng ya. Ada Instagram ka seng? Oh, seng ada. Jadi nanti beta pung tamang ini nama Facebook di apa? Deskripsi di bawah ya, geng ya. Mungkin itu saja, sekian dari kita berdua. Salam dari aku, Putra Maluku. Dalam bahasa Ambon, salam dari beta, Putra Maluku. Maluku enak. Kamera, kamera. Kaka, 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 kaka. Kaka, sabar, kaka, sabar. Sabar, kaka. Beta ada buat video prank, kaka, sabar. Jang mara, kaka, beta ada rekam, kaka, kamera. Sorry, kaka e, sorry, sorry, sorry. Beta buat prank, kaka e, sorry, sorry. Sorry, kaka e. Beta bisa izin masuk, kasi masuk akang di beta pung YouTube ka seng, kaka? Bisa sa, kaka e? Ah, siap, siap. Bagini. Jadi beta pung konten kali ini to, beta konten kali ini tudu, ini da beta tamang, kaka e, da beta tamang, trus tudu dia utang 3 minggu lah. To, trus beta bilang, beta bilang kaka, oke, jadi beta bilang kaka musti ganti. Oke, kaka, jang mara, kaka e. Kaka dong biasa nonton YouTube ka seng, kaka? Oke, nanti cek di beta YouTube, kaka e. Ah, mari cari sekalian, kaka e. Supaya nanti pas upload langsung beta tag, apa, kas tau kaka dong to, kaka to? Oke, geng, jadi target pertama berhasil ya, geng, ya. Oke, geng, mungkin kaka bisa say hello for beta kamera ka? Angkat tangan dong, kaka angkat tangan dong, kaka, jang bagitu to. Tapi kaka dong su betul kaka to, beta bisa izin upload di beta YouTube, bisa ka seng? Bisa e? 100% atau 50%? Oke, mantap. Oke. Tapi kaka dong bilang dong, jang lupa subscribe beta channel dong. Oke, geng, ya. Oke, geng, mantap. Kaka, sorry, kaka. Sorry, sorry. Katong dua prank, kaka. Sorry, kaka. Beta bisa apa? Beta bisa tayang di beta YouTube ka seng, kaka? Apa? Tayang di YouTube. Lalu? Deng kaka tau beta prank, katong dua prank kaka, prank kaka dong. Jadi beta tudu utang, tapi yang beta bilang kaka dong ganti. Beta tau. Hah? Tapi kaka dong dapa makang deng beta. Oh, kaka. Sorry, kaka, beta kamera sana, kaka. Kamera sana. Kamera sana, itu, itu, itu. Sorry, kaka, sorry, sorry. Sorry, kaka.